Azul a Takfarinas. Ala slama-k. Amek i tettiliḍ? Ah, ça va. Ay, kan k-id-ssaliɣ dagi s, voilà. Voilà. Aywa. Ça va? Aywa, amek i tettiliḍ a Takfarinas? Acḥal aya akini? La, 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 D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Yak ça va, tǧehdeḍ akk, ṣṣeḥ lɛid-ik. Ça va, la, ça va, la, ça va, la santé, ça va, Eh ben, la famille, alhamdulillah. Merci, merci beaucoup. Amek? Amek? Ah oui. Ah, bien sûr, bien sûr. Bac ad d-truḥem au moins ad ken-nwali dakini, il le faut, neɣ xaṭi? Ih, akka, normalement, ilaq ad iɛeddi, xaṭer, qqaren, ma d aberɛuc kan, il a une période. C'est une période, hein. Ih, mais llan kra qqaren-ak, il a été inventé, c'est pour ça il est résistant. Ouais, mais quand même, c'est une grippe, ça veut dire une grippe, tesɛa la saison, tesɛa lweqt-is. Oui, oui. Donc, je suis pas un scientifique على كل حال. Et je parle, normalement, il y a des mois de juin, normalement. Normalement, imi ara d-yaweḍ lḥamu, ad iɛeddi, c'est vrai. Xaṭer c'est une grippe, une grippe, ccetwa, ilaq ad tɛeddi, normalement. Il doit une autre saison, mais il doit, ad iɛeddi. Eh ben, on l'espère, hein. Dagi, Kanada, uɣalen ass-agi, ssmana-agi, Montréal, cette semaine, dagi ɣur-neɣ nekkni, bah, je sais pas, c'est pas loin, mais, bah, je sais pas. Oui. La semaine passée, ad tuɣal, tout le monde tuɣal lxedma, yuɣal s tamurt. Yekkes lxuf, neɣ xaṭi? Yekkes lxuf, akken mi ara tleḥḥum deg ubrid, neɣ? Voilà, tebqa ma tḥukm am nekkni, mais lxuf-agi, normalement, ilaq ad yekkes tura, à un moment donné, dayen, je sais pas. Mais je pense que lɛibad neɣ ad fehmen ddunit-agi, meqqar ddunit-agi, on est des passagers, ilaq ad xedmen, ma zemren ad xedmen lxir, ad xedmen lxir. Ad xedmen ayen yelhan. Xaṭer, je pense, tagi, lmerḍ-agi d-iɛeddan, normalement, il a réveillé les consciences, en tout cas. D ṣṣeḥ, c'est vrai. Xaṭer nekkni s yizem-agi, on est méchants, Neqqel mécanique. Neqqel akkit mécanique. Akken iga, akken iga. Les animaux, msakit, aḥlil, mais nekkni, acḥal ma yebni les dauphins, ttɛumun. Voilà, kulci war d amkan-is. Voilà. Eh oui. D ṣṣeḥ. Oui, oui, ilaq la nature, ilaq la nature ad d-tuɣal ar umkan-is. Ass-nni i ruḥeɣ ɣer lxedma, à 5 heures du matin, lḥuɣ s tkeṛṛust. Armi walaɣ kan yeffeɣ-iyi-d izem. I d-yettekkar, ttekkar, ar ṣṣeḥ ziɣ. D acu i k-id-yeffɣen? Izirdi. Yeffeɣ-iyi-d yettekkar. Ah, twala. Yeffeɣ-iyi-d yettekkar, ttekkar. Nniɣ-as, nniɣ-as, a Runa, nniɣ-as, la, a xuya, nniɣ-as, tuɣal-d ssba, tuɣal-d la nature, tuɣal-d la nature. Ih, akken ur s-nenni ara ṣṣut, akken ixuṣṣ ṣṣut tkeryas, ixuṣṣ akkit ṣṣut. Yeffeɣ-d après, tebɛent-id warraw-is. Yiwen sin, sin-agi, nniɣ-as, la, a xuya. Voilà. Nniɣ-as, ḥebseɣ, ha. Après, akken bɣa ad tfilmi, après, dayen, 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 kecmen, ruḥen, ɛeddan. Oui. Eh ben. Akka. Eh ben, d lɛali. Akka, a Dda Muḥ, lḥemdullah, mi tṣeḥḥam akk. Ṣaḥa, rḥem waldik, merci beaucoup, yak kečči, tanemmirt-ik. Ad ttlam d ameqqran akk i warrac-nneɣ, akk i Leqbayel-nneɣ, akk akken ma llan akk, anda llan akk. Ass-nni lɛid-nwen d taseɛdit, d tamerbuḥt. Ncallah, ayagi d-ilḥu d ayen yelhan. Akka. Ncallah. Ula d yeɛqel iman-im. Ncallah, d ayen i nettmenni, Takfarinas. Merci beaucoup. D ayen i nettmenni. Tura, normalement, lɛibad ad fehmen, ad ẓren, on est que des passagers. Oui. I iɛeddan, i iruḥen. Oui. Ilaq ad nẓer, ad nexdem ayen ma nezmer, ad nexdem, ad nɛawen, ad nexdem ayen umi nezmer, ad nexdem, ulac, ur xeddem ara ayen diri. D awal lɛali, d awal lɛali, absolument. Akka, yawla. Tanemmirt-ik a Takfarinas, merci beaucoup. Merḥba s sslam-ik. Tanemmirt-ik. S yiwen, s yiwen. Merci. Kul yiwen s yisem-is. Tanemmirt a Takfarinas. Merci beaucoup. La JSK, hein, la JSK. Bien sûr. Tanemmirt. Ɛla xir. Tanemmirt. Tanemmirt. Tanemmirt a Takfarinas. Merci beaucoup. Takfarinas di Kanada i ɣ-d-issawel.